Kristjan Tiirik, oled nüüd lõpuks siia ka jõudnud. Mis tunded su hinges möllavad hetkel? Ei, väga hea on selles mõttes, et nii palju inimesi tuli, aga et lõpus siin vastas fännid sellise kaaselamise tegid, et ma arvan, et lühidal kokkuvõttes olid toredad jalgpalliaastad, venis mõnusalt pikaks, nautisin igat hooaega täiel rinnal ja täna kõiki neid inimesi, kellega ma siis olen ükskõik mis valdkonnas kokku puutunud, ehk siis kohtunikud, vastased, meeskonnakaaslased, fännid, kõiki tänan ja igati võib rahule jääda. Selle sa julged nüüd ära öelda, et ühe korra sa juba oled läinud suuresti jalgpallist ja tagasi tulnud, et see on nüüd lõplik ja viimane minemine. Ja see on nüüd lõplikult, et Premium liigas igatahes Kristjan Tiirikut enam kahjuks palliplatsiline. Premium liigas mitte, aga kas sa oma lõpuks mängid edasi kuskil endiselt? No täna jään vastuse võlgu, et ei ütle ühtega teist, et eks seda näitab aeg, et praegu jätan need otsad lahtiseks. Aga sa tahad keskenduda sellele, et Tammekat teha klubina suuremaks, paremaks, tublimaks? Absoluutselt, et ma arvan, siin on täna juba vaadates cirka 1000 liiget, väga palju inimesi on juba kaasatud, aga suur töö ootab veel ees ja seda igas valdkonnas, et kas või see, et üks päev Premium liigas Tammeka mängis medalitele ja tööd on palju. Tänases mängus üritasid küll, et tuleks üks värav veel siia, aga jäi tulemat. Jah, et ütleme võimalusi nagu oli, et eks natukene ilm oli selline, et väljak oli juba libe ja võibolla siis on need lõppviimistlus ja ei selle taha, et just need löögi täpsus ja nii edasi, aga mis teha, et täna läks nii, olime kogu mängus sees ja noh, Kaljul võibolla siis oli natuke rohkem õnne, et see üks väike rikošetist värav ja meil lihtsalt ei õnnestunud ja läks nii. Mis sa tiitliheitlusest arvad, kes tuleb Eesti meistriks? Ma arvan, et noh, Infonetil on päris palju nii-öelda, trumbid on nende käes ja ma pigem pakuks Infonet. Aga Eesti jalgpallile kindlasti see, et kolmel meeskonnal on veel endiselt võimalus enne viimast vooru võita, see on ainult vahva. Ei, absoluutselt, et ma arvan inimesed, kes varem eriti huvitanud jalgpallist või see toob selle mängu juurde ja nad huviga kindlasti jälgivad viimast vooru, et see on ainult sellele spordialale, ehk siis antud, et teile jalgpallile suur võit. Aitäh sulle, Kristjan!